Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, uwan pa nang. Nakisarita kanyak tay mangimatmaton iti sugal. Drop bula day jay. Huwag ngam sugal mutladay ta. Anya adrap bulaan. Na, Ay, naikat ididaytan. Ang isubliyo manan. Taado dagiti madian na paspasamak. Ang isubliyo manan. sana balita itala a barangay piyesta. Kan rabila ang mati pa naglukat da. Wen, ang sugal mutlaang dayta. Uray nga rod ta itala a barangay piyesta. Wen ang sugal mutladay ta inteng. Uray ata itala a barangay piyesta. Na, paulit-ulit lang ti isungsong batmaw. Uray sika. Paulit-ulit mati sungbat mo. Ala, makaamu ka man langan. Hanggang para kanyak, jak kayat ti pasugalan diti barangay tayo. Agpapanday ta rin na bii a video kay. Ngauray pa itala ang a barangay fiesta. Isupay nga rod ti adu aribaw nga itanda iti barangay. Isu adi ka man kumun kontra. Unang kail, ang damot nang ipatakdar iti pwesto na pag-iinuman. Ay, husto ata isupay ti itanda iti barangay nga abang da. Ang damot ng video kay ang kail. Wen, sana bali. Ta itala ang mapasamak manhan. Kain sana bali ta paggugusto da mo dagita ti kabarangayan. Unang nga rod ang kail. Uray sa kang kail. Adumanin ti chicks adayo amam-amaw. Ay, una! Makitang kanto iti asawaan. Wow! Nalpasan ti meeting. Apay akas ta ti rupam, kagawad ko na. Kasanaw, kat impilit mo ti kayat mo, Kapitan. Iso a kinanunungan dagiti kakadwak ti kayat mo. Isupay nga ron ti ribu nga itanda iti barangay. Katala ang mga nuparikot man ang ti ipay na iti barangay. Saan mo't siguro ang mapasamak ti kasta? Nagnakam damat siguro na kita. Sige, Mace. Agtugaw ka man dito yabay ikaw. Tapno inspirado ak nga uminaw. Wen amanong. Aday ta, agkaabay tan manong. Anya tinagan mo, miss? Siyak niliw-liwa. Oh, liw-liwa to'y biyag ka. Naragsa kakamakamukan ka. Sika, anya tinagan mo? Siyak ni Kuaraw. Di Chiptano dito'y barangay Kabildatan. Kastagayan. O sige, mabalin na ka sa labayan. Ha? Okay laan. Talaga? Wen, tinapatan, kanayon ka nga uminom dito'y pwesto me. Taisupay ti mapastrek me. Ay, katuan amis. Sa labayan ka kastoy. Sige, agorder ka pa'y nga ron iti arak kan pulutan. Tadanggayan ka nga uminom. Ay? Ngambayadam ti inumak ha. Arigla daw, miss. Kapitan, imayag diti balayo, tanumabalin. Pasardangan nyo ti inuman diti barangay. Anya ti parikot aya inday. Kasanumot ngamin, Kapitan. Nabartak nila kay ko idirabi Tanagiinom da ijay video kian. Kat sa bali manen abalay tinagturugan na. Ha! Ay, aking balay ngay. Ijay balay manen ni Petra balo Kut! Kunani tata igme anamitlo ang nakita na pinastrak ni Petra nila kay ko iti balay na. Naa. Katidyayo na naturog. Ay, agyaman ka ba yata pinaturog na nila kay mo di balay na? Di tadalan tinagturugan na. Ang mga nutukawan ti ulag. Ay, saan ka kadi ang makaaw-awat, Kapitan? Ha? Wano talaga kadi nga awan panunot mo. Ay, naa. Ipasardeng mo ti inom, Kapitan. Yay. Uray saan tayo nga agpiyes-piyesta? No kastoy mo't laang ti mapaspasama. Nangalaw-ngaw dito yung barangay tayo no kastoy Arabi maray. Ay, wag maray. Ta siyempre,
Adda 5 a pag-video kian di tapan nakaplaza ti barangay. Ay, win nga rod. Pag gugusto dagiti kabaranggayan ti mapanagkanta dita, Win nga raud. Sa bagay, kas iti ko na ni Kapitan, italaang dayto ita barangay fiesta. kastoy ka day ti pakaragsakan ti bumarangay. Kaun mat, sa bagay saan tayo mo't akwarta ti gasgastusan da? Ay, imbag kumaa, no awan ti inom kan sugal. Kat anyangay nga raud, kastamo ti kayat ti tao. Tauray dagiti kakadwak a kagawad, kat kinanunungan dati kasta. Tama minsan laeng kanumot iti makatawan. Ay, babalawak nga rod ni Inteng, taintulok na. Aduda nga rod ang mga yat iti kasta, ngam siyak ay hijak kayat. Gaputa ang mga no adamanin saan anasaya at ang mapasama. Paray, imbag, tanda ka dito'y parangan niya, ngagpapainay. Apay paray, imag agsapaan nga imay ka. Umaya ko maumutang iti kwartam kahit, paray. Na, an mo? Inak makidrap bulman inton malam, paray. Naaba ka ngamin iti kalmang kahit. Ha? Kaya't kau, ti makasubot, paray. Iso apang asim, man tapautangan nak iti kwartam. Ay, awang kwarta. Imposible nga awan mo ta, paray. Alam na, paray. Ay, mano ayate ka sa pulam. Uray, 10,000 laang, paray. Agasum dahi ta apagsugal mo. Laki din na, paray. Pautangan na kag. Ay, awan kwarta akasta. Baring makasubutak itan, paray. Iso pautangan na ko na. Awan garod kwarta. Ay, salbag kamot, paray. Naa. Intulok mo nga dasugal ito'y barangay. Ang di mo magkatag pautang iti isugal ka. Ha? Awan pa'y serbe makapitan. Waraw, umutang ako may ti kwartam. Ta, i-drop ball ko no malaw. Ha? Ay, awan kwartak, data ba daw? Laki din pautangan na ka. Ti kwartak ita, kat paginom ko inton rabe ay. Apay no umay ka mo agsugal. Nagganas ti makidrop ball ko waraw. Ay, kayat ko ti mapanaginaw. Ado ti chicks ijay. At dapay nakabay ko iti rabi abalasang. Nagpintas. Ay Wintata, inagkanak pa'y tay napintas abalasang. hasinaw. Di mo amamaw, tadayo da ditawi. Imay dag painaw. Ay kay-kayat ko ti agsugal. Iso pautangan na ko na. Awan nga rod kwartak. Sorry. Oh, Kwarog! Kunaklakit din, nasaan ka nga agsubli? Aging gangada ka ditawi. Agsubli aklat ta. Ano kasta? Agorder ka nga rin. Una. Kwarog? Amom ka di? Kaslamain inlabakan ka. Ha? Mabalin ka di, adatan? Datan? Wah, agayan ayatan, ti kayat ko asawan. Ha? Alan Kwarog, agayan ayatan. Sige. Ayos nga ron! Kwarog, mabalin ka din nga agawid ako ni Jabalay mo? Agawid kay di balay kaw. Uwin ko ma, ijaya kun nga agnaan. Kwa. Agawid ka ni Jabalay mo. Mangrikap kami dito'y pwesto. Sige, wine. Kaya't ko launa iliwliwa. Namin, sikat iliwliwa ti biyag kaw. Marikwanan, kita dagiti babae iti day ti abanda. Ha? Agsasango da nga agiinom, kat pasig da babae. Asino dagita? Kasla. Nay, tay asawa ni Kulas ti Maysa. Kat jay maysa, nimiling nga asawa ni Pedring at tricycle driver. Naa, kaslama din sa akitaan Ay, talaga amadi Sa bagay, kwartada mo tiyin inumda. Ala makaamuda. Ala, umay ka maray.
Ta ituloy tati ag pagnapagna, takitaan tanuan niya dagiti mapaspasama. Sinalbag kay day! Naibusin ti kwarta! Emjak pala ng abak! Kawit ka, noong kortam! Kanyati ko na. Di, ano ko? Apay kang tanong ka ngay! Oh, Ano ka, anay? Tibibikaw, pimtaksan, anay! Paray, idarom ko ni Dagol. Dinanog na kinirabay. Kita ba? Limtag tibibikaw. apay adinanog na kaya. Masuro na king kuha na pare. Isa dinanog ko na. Binalas nakmat iti nakapigpig sa. Si kagayam ti mo na di manaw. Ito, agreklamo ka. Ay uray man. Nuko mga mintawan ti sugal. Di awan ko matikas to yan na pasamak. Payamin ngayon, tulok mo nga dasugal ita piyesta. Basol mo na ito'y pare. Kayat mo ka di tadayunak na itaan anayam. Inka makisugal, ita. Nakaala ka iti anayam, siyak ti pabasulam. Ay, basol mo talaga. Pumanaw ka dito'y sangok ta, mga nudugulan ka. Sabag ka. Nabartag kan kwarog. Iso maturog kan dita sofam. Wine, matulog ka. Ket maturog akmat dito'y banger a sofa. Sige, matulog tan. Sige, kwarog. Maturog ka. Iti kasta, kita no adda mamalin ko atakawan dito'y balay mo. Umay kan kwarog. Nagluto ak iti sopas. Makapasaya at kan ka, tanahang over ka. Adtoy Ha? Nagluto kay ti sopas? Wan, nagluto ak pa'y itiin na po'y kansidaan Linukataklat ti ref mo. Nagmayatay? Ala, agsopas kan. Tainton madamdama, mangantan. Kapitan, ikandak iti igatang ko iti agas nila kay ko. Anya? Ikanak iti 10,000 a pisos, kapitan. Ngamin, gumatangak pa iti bagas mi. Apay nga asak ti pagdawatam iti igatang mo iti agas nila kay ma. Kin igatang iti bagasyaw. Ngamin, basol mo da ito kapitan. Tano di mo kumaintulok nga ada video yan dito barangay ita fiesta. Di saan kumaan na disgrasya nila kay ko iti motor. Anya? Nagmotor ana pa naginom iti video yan. Nabartag, ngam nagmotor pa lang nga nagawid. Iso ana disgrasya kat na ospital. Apay nga ron asak ti pagkidawam iti igatang mo nga iti agas na. Basol mo mat ngamin, kapitan. Taintulok mo nga adda inom ita a fiesta. Anya nga ita? Na disgrasya nila kay ko. Paray, tulungan nakman. Tanay, agsingiran dagiti nakautangak. Anyat may tulong ko ngay. Ay kat pautangan na iti 10,000 a pisos paray. Bayadak tumod laeng, intun sumangpit ni tuyan ka. Tada isang pit na kwarta. Pangalaan na nga iti kwarta. Tangdan na anapan nakitagad iti Manila iti may sabulan. Ay awan maipautang kukun ka. Ay kat inka pala umutang iti kwarta tita barangay paray. Saan ka di adakal, tinapastrak ti barangay di piyesta. Kin may sa, basol mo, no apay ang nakautangak iti dakal agatan. Tano kumadi mo yung tulok nga dapasugalan iti piyesta. Di sa anak kumanay ayaw ang nakisugal. Ay pumanaw ka man. Bahay bladak. Ay awan maipautang ko. Ti kwarta kiti aparador ko ang gail. Jay 50,000 ka. Natakaw. Natakaw? Kanayon kumot nga ikandado ti balay ko nurumwarak. Nga oray mapanak iti inuman. Hanggang natakaw lata. Agore ka. No kanayon mo nga ikandado ti balay mau. Amang ano nagnada iti tawa. Kwa, inrikap ko matanggail. Hanggang adatapag. Asinaw? Niliw-liwa ang gail. Asino aliw-liwa? Tay babae ti may sa pwesto a pag-iinuman. Kasano tinakaw na nubilang? Kuna nga agayan ayat kami kanawon. Kat maturog iti balay ikaw. Hawain ko nakmatain. Nalabit nga iti nakaturog gapo iti bartak kaw.
Ginundawayan na matang tinagtakaw. Ay, sus. Hindi na pa nakidya pwestuda. Pimanaw ka nun niliwliwa. Sinurot mo kuma iti balay da. Hindi ka mumat ti lugar da. Ha? Ika ipablateran ta tiliwan dagiti pulis. Sanay, mabahinak. Kunadan tukit na aga po iti babae kat natakawan na. Apay namin nga intulok mo da iti ababay amaturog iti balay mao. Basol mo ang kail. Na! No kumadi mo intulok nga da pag inuman dito barangay ta fiesta. Di jak kumamot na am-amo da dya babae. Na! Iso basol mau, basol mau, basol mau. Inteng, Eh, amom ka de, nagkinkinnabil daliling kan tasyaw nga agasawa. na, apay ngay. Gapo, takanayon ang mabartak nililing aso magpet. Oh, Fiesta kano iso nga aginjoy. Adda pa'y kanurabi asimbang pet nililing nga awanin suot na a pantalon. ha! Apay ngay. Gapo itinalaos abartak na ah. Iso ano anyala ditan tinararamid na. Ay salbag da kita tattao. Sapay siyak ti pabasulan da iti madian na pasama kadakwada. Wen taintulok mo ngamin nga adda bidyok yan. Ah. Pagiinuman kan sugalan ita a piyesta. Na, Kat agraman estudyante, adda da iti pagiinuman no kasta arabi ta fiesta kano nga rod. sakit ti ulo da kita. Ala, urayem, addan tumanen umay agreklamo kan ka. Ay, parekot da kita tattao. Konsumisyon akon. Ay kat ala, sangwam dagiti umay agreklamo kan ka. Tasikamat ti kapitan. Ay, kapitan! Agkonsumisyon kaitan. Ala, amumton ti aramidam, inton maminsan. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Poclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay panagdangan.